Yo, what's up sanak, kembali lagi di channelku. Jadi di video kali ini aku hendak membuat video yang berbeda dari sebelum-sebelumnya. Karena video-video sebelumnya itu kan kita bisa ngebahas yang lagi viral atau ngebahas apapun yang bisa kita bahas. Nah, kayak itu. Jadi di video kali ini aku hendak mencoba me-vlog aja, me-vlog Banjar lah. Jadi kenapa video ini berbeda dari sebuting-sebutingnya? Karena pada tanggal 6 Oktober kena aku ulang tahun. Jadi Mang Afdol ulang tahun ke-18 tahun. Nah, kayak itu. Jadi ini khusus ulang tahun aku lah, kayak itu nah. Jadi di vlog kali ini kita akan ngebahas-bahas kayak apa caranya aku syuting, kehidupanku sehari-hari, kayak apa aku jalaninya. Nah, kayak itu. Itu aja sebenarnya. So, jadi tanpa berlama-lama kita langsung aja. Jadi yang pertama-tama kita bahas di sini dulu kayak apa aku syuting. Nah, jadi aku syuting tuh di kamar, jadi kamarku. Nah, jadi kayak ini. Nah lah, lihat. Nah, jadi di kamar tuh ada tripod, tripodnya Sakaratul Maut sudah. Nih pakai lem biasa. Fokus, fokus. Nah, pakai lem, lem lilin lah. Nah, sekarat pang. Ininya mun digutak ke bawah, tak ke bawah langsung. Ininya mun tak ke atas, misalnya tak ke bawah, ini tak ke bawah jua sekali. Nah, tripodnya sini batisnya kawa kayak ini ja. Ini kada kawa aja dibuka, cuma pas sudah dibuka, pas ditutup, kada anu lagi. Ini tapacul. Nah, sakaratul maut pang. Nah, jua lawan jua lampu. Nah, lightingnya. Nah, jadi lightingnya lighting sederhana banar nih. Nah, mana bakas kipas, kipas bakas kini nah aku cabut. Mbah kipasnya kada terpakai lagi jua. Jadi ini lampu, lampu halus jua, berapa, 5 watt rasanya. Nah, itu tuh, 5 watt kan berapa kan ingat ya. Nah, itu. Nah, di sini HP, tripod halus jua. Sebenarnya bukan ini yang ku pakai, sebenarnya yang di ini, tripod yang di HP ini ku pakai. Jadi ini gasan di tripod, gasan di sini nih aja biasanya gasan melihat teks gitu. Nah, apa yang aku lupa misalnya apa teksnya di sini gitu. Nah, mun tripod yang sebutingnya ini nah aku pakai. Nah, yang ini. Nah, yang ini aku pakai tripodnya. Aduh, ketarakan. Nah, yang ini. Ini tripod murah jua ini nih, sekitar berapa ya soalnya nukar ya? 30 ribu kah? Ya, 30 ribu. Nah, kayak itu tuh. Nah, jadi sanak ai kue bawang tuh kayak ini. Nah, ada mereknya kue bawang Mang Afdol. Nah, Mang Afdol, halo. Ah, pas banar lo ngarannya, umalai. Nah, sanak. Nah, kayak pang nah, kue bawang. Nih kue bawang manis ngarannya nih, yang masin tuh mana, Mak? Belum lagi lo. Nah, kayak ini pang sanak ai membungkusi nah, sebuting-sebuting. Kalau selang be anu nah, belilin aja nah. Nah, mun urang kan anu be apa tuh, becatok kayak itu lah supaya plastiknya tuh tertutup. Ini belilin aja. Nah, ini pang. Selain mamaku bejualan kue bawang, mamaku jua bejualan pastel. Nah, pastel. Nah, kayak ini pang prosesnya nah. Nah, ini adonannya. Nah, adonannya. Nah, digilis dulu di gilisan gini. Nah, jadi digilis dulu jadi bulat kayak ini ganal. Nah, pas udah ganal kayak ini, tinggal digilim pulang nah kayak ini nah. Nah, digilim pakai tangan. Nah, kayak ini pang nah, nah. Isinya kentang lawan wortel dan nah, pakai tangan aja ngilimnya. Mengilim sebutannya tuh. Padahal dibentuk lah ibaratnya ya kalau. Nah, BTW tangan Mamanda sudah babasuh lah, mati buah nyawa kada kah? Sudah babasuh. Nah, kayak ini pang. Nah, lo. Jadi pastel tuh kayak wadai kering gitu, sebutannya lo, wadai kering. Nah, isinya tuh kentang lawan wortel, jadi biasanya mamaku maulah, tapi bisa di custom. Handak isinya ikam handak ayam, handak apapun deh. Isinya tuh anu macam-macam gitu nah, handak mihun, handak ayam kayak itu tuh. Pagi tadi tuh dasar liwar haur. Aku maulah kue bawang lawan mamaku 6 kilo. Nah, gilis ikam bayangakan 6 kilo. Nah, jadi gilis tuh kayak ini nah. Nah, jadi itu tuh kayak membentuk adonan kue bawangnya gitu nah, supaya tipis gitu nah. Jadi digilis-gilis dulu. Nah, kayak itu. Nah, pas sudah aku gilis tuh, ini pulang hari ini nih ada pesanan urang pastel nah, jadi mau kada mau aku harus ngupas kuntang lawan wartelnya kayak itu nah. Jadi ya hari itu anu pang, pas tuh aku putusakan untuk istirahat dulu. Sampai ini jam nih, jam 5 nih aku bangun nah. Langsung lanjut pulang kerjaannya. Pas tuh nih malam ini pulang maulah pastel nah kayak itu. Oke, mungkin segitu aja dulu vlog kali ini. Nah, mudah-mudahan buhan pian terhibur lawan vlog ulun. Misalnya kada terhibur kada apa-apa jua. Soalnya ini nih khusus gasan ulang tahun ulun kayak itu nah. Jadi ulun spesialakan gasan ulang tahun ulun ja kayak itu nah, kayak itu. Tapi nanti-nanti kena, tapi kena-kena kita akan membahas kasus-kasus yang viral, yang lagi viral, intinya apapun yang bisa kita bahas ya kalau. Nah, kayak itu. Oke, terima kasih banar bagi buhan pian yang sudah menonton sampai habis ini. Nah, ulun terima kasih banar. Oke, see you next video, sanak.